Ce sorte di amôr che nus à dât il Pari, di jessi clamâts fîs di Diu. E lu sin pardabon. Se il mont no nus cognòs, al è parcè che no lu à cognossût lui. Miei cjârs, nô o sin za di cumò fîs di Diu, ma no si è ancjemò pandût ce che o sarìn. O savìn però che cuant che lui al sarà pandût, nô o sarìn sul so stamp, parcè che lu viodarìn come che al è. Chel che al à cheste sperance in lui al cîr di smondeâsi come che al è mont lui. Chel che al fâs il pecjât al va ancje cuintri di lui, parcè che il pecjât al va cuintri di lui. O savês che lui si è pandût par cjapâ sù i pecjâts, e che in lui no 'nd è pecjât. Chel che al reste in lui nol pecje. Chel che al pecje no lu à ni vidût ni cognossût. Frututs, che nissun us imbroi. Chel che al met in pratiche la justizie al è just, come che lui al è just. Chel che al fâs il pecjât al ven fûr dal diaul, parcè che il diaul al è pecjadôr fin dal principi. E il Fi di Diu si è pandût propit par disfâ lis voris dal diaul. Chel che al è nassût di Diu nol fâs pecjâts, parcè che al à dentri di se une semence divine, e nol pò pecjâ parcè che al è nassût di Diu. Di chest si disferenziin i fîs di Diu dai fîs dal diaul. Chel che nol met in pratiche la justizie nol è di Diu, e nancje chel che nol jûl ben a so fradi. Parcè che e je chiste la gnove che o vês sintude ancjemò dal principi, che si volìn ben un cul altri. No come Cain, che al jere dal trist e al à copât so fradi. E par ce rason lu aial copât? Parcè che lis sôs voris e jerin tristis, biel che chês di so fradi e jerin justis. No stait a dâsi maravee, fradis, se il mont nol pò viodius. Nô o savìn che o sin passâts de muart ae vite, parcè che ur volìn ben ai fradis. Chel che no ûl ben al reste ta muart. Chel che al odee so fradi al è un sassin, e o savês che nissun sassin al à dentri di se la vite eterne. Di chest o vin cognossût l'amôr. Lui al à dade la sô vite par nô. Par chel ancje nô o vin di dâ la nestre vite pai fradis. Ma se un al à ricjecis di chest mont, e viodint so fradi te streme i siere il so cûr, cemût restial in lui l'amôr di Diu? Fruts, no stait a volê ben a cjacaris e cu la lenghe, ma cui fats e te veretât. Di chist o cognossìn che o sin nassûts de veretât, e o podarìn meti in pâs il nestri cûr denant di lui, ancje se o vessin cualchi rimuars. Diu al è plui grant dal nestri cûr e al cognòs dut. Miei cjârs, se il nestri cûr nol à nuie ce rimproverânus, o vin confidence in Diu. Dut ce che o domandìn lu vin di lui, parcè che o metìn in pratiche i soi comandaments e parcè che o fasìn ce che lui al à agrât. Chest al è il so comandament, che o crodìn tal non di so Fi Jesù Crist, e che si volìn ben un cul altri, seont il comandament che lui nus à dât. Chel che al met in pratiche i soi comandaments al reste in Diu, e Diu in lui. E di chest o savìn che al reste in nô, dal Spirit che nus à dât. Miei cjârs, no stait a lâ daûr di ogni ispirazion, ma stazait lis ispirazions par viodi se a vegnin propit di Diu, parcè che a son saltâts fûr tal mont un stragjo di profetas fals. Di chist o podìn ricognossi il Spirt di Diu. Ogni spirt che al ricognòs che Jesù Crist al è vignût te cjare al è di Diu. Ogni spirt che nol ricognòs Jesù nol ven di Diu. Chest al è il spirt dal anticrist che, come che o vês sintût, al sta rivant, che anzit al è za tal mont. Vuatris o sês di Diu, fruts, e o vês vinçût chiscj profetis fals, parcè che chel che al è in vuatris al è plui grant di chel che al è tal mont. Chei li a son tal mont, par chel a insegnin robis dal mont, e il mont ju scolte. Nô o sin di Diu. Chel che al cognòs Diu nus scolte nô. Chel che nol è di Diu no nus scolte. Di chist o disferenzìn il spirt de veretât e il spirt de falsitât.